Мәңе қаңала солуғын төқтірігер долан участығар солуғын тыйқа хайстуытын кооперативе Калмыкияттан 200 төбе ұнақ сөйіні ағалла. Саңа кәлбетер асқаннақ әтбарода сөйілер тұрықтарын уанна кооператив инекі бұланын Зоя Герасимова білісті. Эти берер сөйіні ИТ сайынлары федеральный программаға олығыран республика бір тұғынша ырас қаннақ әтбарода сөйіні ылан анал программаға керсектәқ. Бұл программаға олығыран мәң қаңала сұлуғығар солуғын қағайстыва Росакара лизиннөмі Калмыкияттан 200 төбе ынақ сөйіні қалла. Солуғын қағайстыва 2-5 сылтан тәрілен үкін бүгін 200 төбе сылғылақ, 100 төбе ынақ сөйіләқ. Онна әбей Калмыкияттан истеп барода тұғастарылан долан участағар ағалла. Булырингаттан жигинен калбиттер манна сата булгын калан адаптацияны тамар буттыра бе булырын олар кытта бупкынан ман хатан кыһын дуар бутын хойту батта хаммат кыһын тымныга халларамамы бу тока хаятут кыстата халларга жем дуарда супут ануттан тымныны төшүдүп тулуй буттыра булырын сата буллар опуттырыттан кыдыкка сөйүлөр отайын сүрбе бир чыгылатыттан аяннан 16 конугунан келлилер ухун аянтан сылаян туруктара хамсабы терәре эдер сөйүлөр туруктарын түргенни кылыктар диен өтөктөр бөһөлөгөн ветеринардара кетен көрөлдөр. Сыты курдуктар. Онон буллана туруктарын алалары болу шөйдө хатактара агаяк кемине. Кеннери отук конукка карантинга турурукпут. Онуттан манна билин хасынгаттан бу даже кейхаттан уже бидди бейлерин арасколга хайын термометрияллан килиносу моторон рухпут. Билин отта бу каракпытына көрө хыджабыт. 191 тыгылак 9 огустак мрамарна эттек эт борода сөйүлөр саха серин кыһынын тымнытын тулуяр опуттактар. Келбит сөйүлөр улаактар онун кулун тутарыга төрөгө беректектер. Үрдүг оюлак сүйөһөнө бихи бу кедири сүйөттен бу бакыр эвитте сүйө бүтүн ондо урукут тетеминен эми улаатаннарын интенсивине отуун курдук колобура күһүңү отуу курдуктар кеме кекке хыллар көрө дир буланнар таапыт. Калмыкия сөйүлөрө долоон участагар кыстыктактар онон мантанла хотон реконструкциятын үлете итен үлехиттер олорор жерлерин тутуута гытыллан аны күһүн үлага киректек. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, Механгалас.